สักพลื้อให้แฟนน่ะแปลงไลฟ์เลือดพลื้อไหนไปนั่งเฉยพลื้อหมออันดับเรื่องเดี๋ยวพิมพ์อ๋อมัดได้Yes, ปันนังบานกูดับเครื่องจ้ำมาหรือเงือดนะดับหมดไปสระดับเครื่องจำเพียงก็คลื่นหายสุดท้ายนะต้องเอาคันนี้อะไรนี่โอเคบานเฮ้ยมีบานแจ๊บเลยนะเหมือนมีหอโจดอ Oh my god ก็หัวมกอ่ะจับดำในอันนั้นในมือแล้วพลื้นไว้จับแต่เลี้ยงวัวก็เอ้ยทำไมก็ซ้อได้ขนาดนี้หลับมองจะบอกว่าเชียร์ฉันให้มันตะเลี้ยงมุกจริงโอเคตะเลี้ยงจริงมันหลานล้องเนี่ยสักยายเหมือนมันแพงยำซันนั่นแต่ออกกันเนี่ยคือตะเลี้ยงมุกแรกเฮ้ยเฮลโลหายหน้าแคปชั่นทำไมmake up with cosme get ready with cosme beauty fuck you มานี่มา I give you a shout outWhy you fuck me เนี่ยนั่งในแต่ก็แค่นี้ฮู้กว่าหนึ่งผักมุกหน่อยซะก่อนเป็นโฟโต้ชูตติดเตียดนั่งบางฮู้แชงเขาเริ่มเหมือนยี่เต้าฮู้กว่าโดปอมาตั้งไอ้ปนใต้ดอกเปย์กว่าเกาะเต้าวิจัยอย่างปอแหละขนาดจังตั้งปัดปอน้องวีดักบราวน์ดักแอชบราวน์ฮัลโหลจีเจฮัลโหลAdol, Adol, Jesus, thank you. Soi Sinh Hoa. Tiếp tiếp chấm phạn mục, ok, châu mời trở sân, ok. Hãy lưu mục lươn mày, hãy chứ lũ mục tặng mày. Chẳng nè. Châu mời internet đó đa chẳng. Wet! Internet đa hòn. Sweat! Đa hòn nòn.ខ្ញុំប្រើ Wi-Fi ចូល12ដុល្លារអាមេរិកយើង100ដុល្លារមកយ៉ាងនេះវាវាចេះចឹង It weak តើអត់ Yes it's weak Why អត់ដឹងទេទៅតាមនឹងទៅមិនអីចាស់សត់ឡើងឃើញពេកហើយចេញណឃើញណឃើញទេឃើញហីឃើញហីធ្វើអីណឹងចែចែអឺអូស្អាតបងហួរ photo shoot ឲ្យណាគេបងណោះអញប្រាប់វាមិញអឺខ្ញុំញុំ photo shoot ឲ្យ project I am original ហើយអឺចឹងខ្ញុំផាត់មុខឲ្យហើយទៅហើយមីនេះវាចូលដែរពួកអីវាត្រូវផាត់មុខដែរហងឯងវាផាត់មុខព្រោះឲ្យផាត់មុខគេហៅវាមានកលឹកអមមានទេហៃនឹងមានតែហៃណាRally want to see both of you get ready. Thank you. I show you a love. Loi mong my idol. Okay, chia đồ bóng, nhóm xong. Mình anh chỉ lắm shit. Tiếc mẹ. Chia đồ bóng, nhóm xong. Liêng mục nhóm mà tăng sân một nhóm phát prime. Đã prime châu. Mày hoài sợ lấy anh tình mở. Oh, anh ấy tật spray á, bởi tay vì chỉ toner.ខ្ញុំដាក់ចូលដល់ spray ទៅពួកអីវាអាចប្រើជា spray បាញ់មុខមុននឹងផាត់មុខ toner ជូតមុខក៏បានហើយ toner ជូតដៃក៏បានហើយមួយទៀតហ្នឹងគឺអីយ៉ាគេជិតនិយាយទៅវាជា toner តែវាបានច្រើនប្រភេទណាវាបានច្រើនមុខចឹងណាជិតតែចា toner ហ្នឹងវាប្រើបានច្រើនហើយវាក៏ចម្លែកតែ toner ហ្នឹងទៅដល់ spray វាអ្នកមានណាវាប្រើយកអា toner ហ្នឹងតម្លៃ30រៀលជាងហ្នឹងគឺយកមកបាញ់មុខរាល់ថ្ងៃគឺគេអ្នកមានហ្មងចាយលុយហ្មងដូចខ្ញុំអត់ទាន់ mention រឿងហ្នឹងហងហើយ time toy ឲ្យខ្ញុំច្រើនមែនអឺ but for real ចឹងនិយាយថាបើហ្នឹងឯងអូននេះយប់ឡើងគេអញ្ចឹងណាហើយយើងបិទម៉ាស់បិទអីហើយលាបអីអញ្ចឹងណាព្រលឹមឡើងបាច់ចង់បាច់ចាំលាងមុខមួយ form ឯងបើតធូនហ្នឹងទៅអឺជូតមកមុខជ្រះអស់ហ្មងតែសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំ sensitive skin អញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវការលាងឲ្យស្អាតជាងហ្នឹងហើយអឺតែអានេះដប់ spray ឲ្យយកធូនយកអាធូន rose toner ហ្នឹងចេញមកតែនេះមានអត់មានទេ It's up So hello អរគុណអរគុណនេះធូនខ្ញុំប្រើនេះSophia love you so much mong hua sai ha sa a mong hua mong cosme beauty thank you mong cosme beauty ai men chmua hai ngai nha cham tik on chat moi san okay that's it tu bai vi phat mong chi yom ko vi am sau nei na
phố anh đã chấn tăng lên hàng tê nên là ngắm đi chào vào đám mục viên nhà nước miền bảy hai vậy anh. I'm sorry. Ngày nâng nhóm phạt mục. Láng nhóm phong nè. Ờ hiệp trăm phạt mục. Hiệp trăm phạt mục mong nẹ sọc xu ai nhé nâng mình nâng á. Nẹ sọc xu ấy. Hay phó tiêu thay. Tiếp xu thơ ấy hiệp trăm phạt mục. Là nâng nhóm chút mục nhóm mùi thôn ở đây. Bằng tay nhóm phở cho mùi nâng khả lên đu la thôn ở. Đức sẽ biệt. I'm drinking. Phạc mặc ưa tớ. Hay anh bạc cạt. Hay bạch phạt mục ấy. So step by step, Pong baby, yes, step by step, it's gonna be long, more than 1 hour. So step by step, Pong, ơ, xin kia để có chăng đăng tham, nhóm mà mày phát ấy kia khăn ngày nắng. Ok, chẳng nhóm list product out, bây giờ môn nâng nhóm phát ấy mùi mùi. Cảm tập này hay dùng mộng. Thơ bong. Thơ bong. Thơ bong, thơ, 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 mình bán, thơ, mình cháy. Thế nào, hơi bên này, cái chào đó, thôi nhóm so chứ môn à. ทำไมซอยนะคะคือซิอันนี้ซอยจริงไงทำไมโอ้นั่นทำไมสะอาดอืออันจุ๊บมาจะนอนจริงๆมาจะนอนทางแจ๊บบางเคยไอ้แกมึงแกอ่ะคืนทำไมอันทำไมอันสะอาดแม่งเมียนอันนี้จังทำไมเนี่ยไหนบ่อันลุยปากบ่ไงมึงอันยอดทำไมฟักอยู่เนาะบูมสตาร์เล็บบูมสตาร์เล็บยาเจเจยูแคนยูสฟอร์บอสออฟเอิร์ธเจเจโอเค Ồ, nè, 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 mơ cơ bốc chụp mì cơ hùa. Oh my god. See, nè. Cũng xua tờ lấy, nhóm mắt hiệp họp ban ấy, cũng mấy thay nhóm hiệp họp tớ, nhóm ôn tờ lấy. Ở tọc mai nhóm phở moisturizer. Nè, cream liếp ở miên xâm náo môn nâng nhóm hạt mà sai tờ nọ. Hay, nhóm phở prime. Nì cứ prime nè nhóm thờ phở ngày nâng cứ mau bì benefit. The Professional đại chỉ best selling prime robot benefit tu tang pate tu tang bị phục lốp chỉ làm tu tang pate một người nâng nhôm sạp bên tan oh my god ôi đại nhân là so chứ một tên nè người nâng nhôm phở prime chờn bộ phết nó lơ một nhôm mà tỷ phụ ấy nhôm đăng tha một nhôm cái này nè hồ cái này sorry anh ngốc đi ta đủ hết rồi delivery coming ow. Ôi, nó mới là nick nó tiếng nổ nick là phần nick bỏ khiêu anh phở này. Nào. Alo, chị hiệp xuống. Ôi, phiền chạy xanh à. Alo, chị hiệp xuống. Chà. Ok, ok, nó ngay nhầm chỉnh tầng anh. I go down a bit, you do first. Bạt phê để nhóm tớ. Ok, prime nâng nhóm phở là anh ta mốc nhóm khổ mốt. Hay chờ mó. Nghe, lên tích mó. Thì ta anh băng pin nẹ nhiệt bàn thế. Anh băng hai tờ khổ một bàn này pin nẹ nhiệt hả? Chẳng hơi, phụ ấy thi dốn nhóm phở prime sing. Phụ ấy thi dốn nhóm với khăn trờn chương mục nhóm. Chẳng, xem mẹp thi dốn. Nhóm pra... Wait a minute. Đã bê phân nét nhóm phở prime sing. Nê cơ... à prime nè. À prime nè hả? Nâng bia... có con trờn hay xong mẹp là bị khó nâng cư bọc đầu việc bay tập prime nhật tim mà đón á mong chẳng phở phật ổn nhì có bàn này hay dễ anh dễ ta anh dễ tính thích ta à prime nè cứ vì phở là o mẹn tên chỉ mùi nâng khổm phânê đôi chìa phânê môn dưỡng phát cả lỡ phânê ấy nâng á cứ mà sao tình hợp nơi phânê dưỡng cho bàn dư mòn hay vì ạch chuẩn phânê chê Tao muốn phải phụ thân với phần mộc dù trên nhóm á. Ừ, mình chạy. Quay cái lóng với A7 đầu tiên. Ui, ok, friend. Cùng có lóng chụ, I do everything. Chịp xác chụ anh đang mòn. Có thay là bỏ na phở trởn trên kê nhắc nhọp trên kê anh đang ní chụ. You go, but chat like this. Okay. Thank you. Chỗ cho khó máy wet foundation phí mà chẳng. Wet foundation. Nó nhớ phong lương ấy mà anh đã đại. Ui, xả. Ok.
Bon morning, babe. Miss all one love. Hi. Tại là ngon cái này nắng miền tây này ọt hay là nắng miền này cây nhâm bay nở bởi nhâm bay comment hụt bẹ đôn môi máu ai nhâm đăng thay là ngon cái này nhâm bay hay miền này là nắng ngon cái này ban xong cắt ban một ngày tiết bê bài Tuesday, Tuesday, để sao đây? Nó khơi thằng get ready từng pin nè, nhưng thấy chăm biết cho tao khổm delivery ở bàn này kia mùi sẵn hay chăm biết lăng mà. Ta chăm biết cho tao nâng dùng liệp hình sẵn. Liệp hình. Mình thơ make up challenge. Make up challenge này kia. Nà lươn chiên, nà sạp chiên. À, nì lươn cho mùi vậy. Oh. Nè đài miên với mọt ngột khăn á, hỏi ngay á, hay chăng liệp ấy đài miên sập nàng bênh mà ngay á. Nè. Thầy liếp mọt nè, ọt miên bò ấy. Ọt miên bò hơi á. Chẳng nghĩ tha, vì miên xùm nào em chiên liếp bám tiệt. Hay ở trong liệu krem ấy, liệu krem sngút ấy cũng ai phải mọt á. Liệu ở nàng mà tăng hay liệu krem sngút bị lỡ mà chọn bàn dù hơi á, krem. Chẳng nghĩ tha mọt dưỡng miên xùm nào em lột. Hả? Nó phong rêu thích nịnh mến. Ừ. Dồ. Tốn lên á. Okay. Here, you go. So big. Chứ hả phong đài mà mình phở nè. Phong nè, nó là toàn hiền nè. Toàn hiền phở. Nè. Thầy ế sô tôn. Dù xì cả lãnh khăn à, dù lược lăng. So. Sway. Buy benefit product tam nè. Bởi xin chỉ trong tinh product bó em rồi chá. Hay. Dạ đó. Bởi xin chỉ trong tinh product bó em rồi. Brand mùi nè. Ai cho tôi không Instagram bán. Hay vay chú mô tha chef shift. A tới không nắng quạt miền tour pre order còn đôi chị miền là bỏ class nữa không stock đài brand đại chị trendy nên đúng ha tới chỗ nó Instagram tới tạm tông tam nắng tới ok môn nắng dương liệp foundation và tỏ bị ca liệp prime hơi nhom liệp anh ọt cái chọn nắng cứ vào bạn mòn cho con cái chọn đi ở á chưa từ lập nhom phở prime đài prime bao nhom phở nó cứ ăn trệt Unbratty Rapsta Unbratty Rapsta thì đây ta nhóm concealer cho mỗi nàng Pro Concealer LA Girl Pro Concealer qua bởi toàn ní đại nhóm phở chất ơ hói hay nhóm tinh sẽ cua thay mùi tiết chia viên ca đạch stock chân tư nữ chàm ôm anh ấy là ô phở bó kê mê chứ mẹ nè đại miên xin em một cái hôm ấy nâng á đã mất cột đã ạ bắt á chrome bắt á Who gonna miss our getting ready. Oh, I love that comment. Thank you. Primer. Cái đằng ở anh tập phát mông nó sọc á. Anh ha, hãy biết tập phát mông nó sọc nó hãy like video mà. Vì đạch lương đạch chật tiên này đằng ở. Vì đạch lương đạch chật có ảnh mua mà. Woohoo, 21. My favorite Cambodian guru. Wow. What is guru? You don't know guru? Guru like guru blogger or something like guru youtuber. Oh, spear mong, the pet dung at the night spear. Bong hua mai lang black color vậy chẳng. Vì lap mình nắng anh em phải thay của máy vì liệp việt chưa ấy, là vì liệp sao vì trong chè hay. À miền chè. Chè, sợ chè. Phải thay của máy liệp việt chưa ấy. Bà ta bị prime mà ha, nhưng nâng prime mà tăng tiết nè, anh ấy đang bây ở cả lại anh ní, chú mùi nâng cả lại hôn nhớ ní, còn mà vì láng khăn vì ai nâng prime mà sang ta nộp dân bàn, bê đại vì láng khăn còn ta dự đã tích tích nâng lại ní tớ, hay dân tập tớ rút bệ đơn hay rút mộc sao vẫn lợp vẫn lợp mộc ôn khẩn xìa bạch ở hai Hoa hai đây bạn liệp vi liệp sẵn chăng mà vi trong thơ phỏ. Vi trong thơ chỉ bra. À anh mình thơ phỏ, anh thơ phỏ thơ anh thơ phỏ. Phỏ thơ anh thơ phỏ. Vậy ta cái trong thơ chỉ lệ cái này ha. Phỏ chăng ấy. Boy á cái trong thơ đi. Tôi bị. Nè, mình nè mình chụm rơ hiếng luôn đó. Bạc của cái ổn.
I'm sorry. Stop. Okay. Oh, okay. Let's stop it. Oh, she gave a little sneak peek. Nhưng mà tôi là nấu nên nó phải để nhóm xạ phởi. Ồ, chất hay thay vì lo nhóm nâng. BAM! Ok, bà tôi bị bật băng nam hơi. Nhóm phở foundation. Cô hù anh chăng phở foundation này. Khăn mà anh không ai khăn này. Mà anh thơ phở đất cao này. Anh phở này cao lương mộng. À, mà anh phở foundation stick nâng cứ lặng. Ui, anh tớ chất, tớ chất mộng á. Ất sơ chứ ba mơ, ất chứ ba tê. Mà bị wifi internet đi. Vì bộ ấy nhóm đã thỏm đá nâng. Bác sĩ chi hộp, phở sĩ chi lại, phở sĩ chi lại. Miền mong. Miền nạ bong. Đã bay entertain kê vô lắm. Ok.